Pang Bayu Bajra. Madarip tanpa inganing bipraya ngaturaken sembah pajaya pangastungkara. Om Swastiastu. Awit ning tuna kerti, nanging ganggang pangabdi, lamakaning ulentang kening sot-sot upadrawa ri kuasan nantian. Ya, ramé lah tuh balik kok. Aduh, udah mana sih, mana? Agak mana berbagai sisi, aduh, ngejar mana kok. Aduh, kéné kok tuh mau maru andi dirah, dadi sisian malu nanti dirah. Jak apa lagi mana sebentar? Iya, si Pani bukan wakilnya. Iwan lu nanti dirah, nak ngelah di logos beton. Madan ni dia karena mangadi. Jegég saja. Pantes sering yang jegég. Ya, halo, kéné, ada luung, ada jelék, ada jadi sisian, kalau nanti yang bilang. Di luung lah, sing ada né bani. Apa kena, Man? Kéto baé jelék. Kalau jani yang sing kelah tunangan. Sebentar, ada né nyanyi, ya. Enak aja, kalau yang penting 50%. Ayo, kaja yang pedidi tadi ini, dia nyapa nih. Rarung, rarung, pesulo, aduh, bongol kok. Rung, rarung, pesulo. Rung, dasar, dasar. Nah, gua mau. Alih deh. Ya. Alih. Nah, tuh, tuh, tuh. Ajak mata, Tengok. Eh, gelah sibuk sama. Apa kén ci, Luh? Sibuk, nah, sibuk. Apa? Sirep lan sibuk. Tahu aja sih daya anaknya. Kalau mau naruh kentang kacang, biasa nunggu nak rame begini, no? Ya, anak cang dulu sing ngejar, tapi masuk sih pasti sih. Ada biasa dibilang ilmu bersih sih, ada bilang, nah. Makanya jani cang ngejar, aja kita cang sing ngejar. Ini nak nunjuk, nak nunjuk, nak nunjuk. Lagi ya, lagi nunggu. Ngéngkén, lo pede dulu sebentar. Biasa dibilang nanti ada nunggu, nunggu, jadi nunggu, nunggu, nunggu. Yén tadi nak kedirah lo, makanya kéné jadi dini. Lo pede asal lo. Eh, lo biasa dibilang, dia mau bius ke ujung, dia main. Aduh, nak anu, nak ini, nak minum. Ayo, ayo, mana, mana, apa sih? Cak ruduk, main. Kan bener, Sony. Nah, paham sangat. Oh, sound system baru, kita main mana kita. Eh, biasa, nah, cang tahun lalu kan kayak gini. Enggak domik kok gini, cang. Eh, makan. Oh, enggak ada. Ya, yang penting kan. Apa? Cek ngelah, nyonyong ngelah, cek tuh, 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 tuh. Apa? Apa nama? Ampura, ampura. Nah, tidak boleh, ya. Oke, biasa dulu marah. Makan. Oke, ini Nah, kamu sudah ada sing nggak kegiatan, loh. Kok lain banget, dia nggak ngomong. Oh, nah, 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 ya. Ada. Sing ngelah kegiatan, loh. Sing ngelah kegiatan, loh. Sing, apa dia tukangnya ini sama? Pengen usahanya, ajak nih usaha rumah sakit. Kenapa nih? Kan di Diras yang ada rumah sakit. Nak kelem, paling oleh dokter. Nyonyong ke rumah sakit. Iya sih, paling ada. Ini anak saya rumah sakit. Lea. Kene ana kosong. Sebentar, ada nih yang obat ke rumah sakit ya, ha? Selendang ana kosong ini. Doanya sebentar, apa udah dempol? Bisa-bisa ngeliat, udah dempol. Rasa, rasa. Ketarang le sini capek soalnya. Ya, makan, doanya ngindu nyen lajang lea, aku nak luung sih. Nak yang pan kene ngadang. Nak yang terpaksa. Yén yang sing milu, yang ya, yén yang milu, mesti ben ya, gitu. Ini udah yang sambal, ini sing milu. Oh. Milu-milu tua ngelangkah aja, lo. Cuma kengkeng aja ini. Berat nonton saya ini. Iya, kok harus malu kan? Jangan apa? Sudah, maka jangan ini lagi. Jangan, Sa. Jangan, Sa. Ih, terpaksa. Oh. Ibu nak nonton. Makanya kita gede. Nah, mau nak gede? Tahu. Ini gede. Di kamar mandi keluar kan. Tadi mau tampil sih, iya tuh, dia naskah gambar. Nebet tuh, pemeda, oh. Cok, gimana? Iya, kan ini. Ada nih, beli. Tukang gambar, siapkan gamelannya untuk ini. Benar, iya. Semeton, siapkan gendang telinga kalian. Kali deh. Nanti, nanti ngalah, ngalah. Kali deh. Tenang, kok. Saya si Lea. Lea, Lea. Saya di sini mencari mangsa baru. Itu aja dong, Mak. Bisa-bisa, loh. Yé, nyén lu nganggon mangsa aja nih, lo. Biar Nyén lu nganggon mangsa aja nih, lo. Mangsa anggon pengelekan dinyo. Gitu sih, kalau masih hidup aja nih, ibi paut. Nah, paut, belas cuma. Apa sih, Mama? Makan lain nasi. Bapak nak di paung, sing dulu. Emang ada orang kita nak bangun aja, biasa aja. Benar rame kéné ngobak-ngobak, lah tah. Biasa sing ngorahin manis madu, lo jauh kita negara itu. Yang kena kucing, jadi yang kosong, Kak, grup WA. Yang aja kucing kilo lah. Eh, di sini. Eh, mendak. Emang ada jauhan aja, jauhan. Wéh, wéh, ané di duri to baju kuning, jak baju putih apa orang to? Apa tawak nang ngelah ke tunangan to baju kuning to? Ngalih ning nganten ke gedung pura. Ya, kenapa? Yé, pantesan ini tepuk sama kasih. Eh, malu, eh, nawangnya. Wah, ini ke kasih, ha. Aé, aku ke rumah ibi. Oh, iya, ibi, ya. Oh, apa motor kambing? Sejak kapan kambing mau motor? Sama kambing, iya, kambing. Motor empek. Apa sih, cak sing beli, nak liu, nak ning motor empek aja sama lu. Orang nih, orang. Eh, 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 eh. Mama lo, cang, eh. Ah, aku boleh, eh. Lah, ini cang, si campur-campur kacang, depan arah mikirnya. Lah, ini cang tuh, ah. Eh, gue penonton bang kerja, pasti ngamut ini loh. Boleh kita hibur dengan teriak presiden, nah, ujang kamu keburukan gitu. Nah, mau aku jadi hiburan, wah. Iya, aku bisa ngobrol, gue mau jadi. Jogedannya. Enggak, enggak, tukang gambar. Tukang gambar bisa. Tukang gambar joget. Oke, siapkan ya. Mantap. Jogedan. Kan udah kenal sampai kapan ini? Nih, pejuru keket sama joget. Yang komplain ini, nah. Aduh, Pak Pejuru butuh air. Gimana, gimana? Istrinya, ada istri kurang apa? Iya, memang pas di anu pas guru kepo, ada istrinya kurang. Kurang kan ya kas-kas kepo. Oh, tadi apa deh? Coba ini, ini, Pak. Iya, itu kan gantian. Eh, jangan kabur lu, sing ada kegedean. Cang ganggu, eh, mapayas dari jam 7, saya mapayas jam 9.30, jadi cang ngigel, terus cang baan, matan cang ewek kedap. Berat lah. Apa sih? Misi sebelum apa? Sebelum madu. Apa dan bahasa Bali madu terbuat dari madu? Oh, nyaman, nyaman. Oh, sabar. Eh, cang kan ke peken Tabanan, Sar. Cang meli, kamu yang ini, eh, cang akan saja orang dini kan, meli cang apa? Menapa nih, Mak? Eh, gitu. Ibu-ibu kenapa? Ayo bénjang deh, gitu. Cang langsung bénjang tuh aku, Bu, gitu, cang. Lah, cang. Halo, dapat ini orang bénjang, no. Terus kena yang bénjang tuh bénjang kok, apa kan? Oh, bénjang, bénjang deh, apa? Gitu, ibu tuh, gitu. Tukang parkir apa tuh ya, Sar? Aku pada bahasa Bali, siapa lagi cenik, gitu tuh. Apa, Pak? Nggak ada uang kecil deh. Baca sih, kecil mah itu. Nanti dua kali, nanti apa tuh kan lagi belum. Wah, ada belum. Eh, mana? Gue pikir yang belum mau dia gede, bis. Sing gitu, eh, pis mula mondol jumlahnya, maksudnya itu loh, semua itu berdasarkan dari jumlahnya itu, ada pecahan 2.000, ada pecahan 5.000, ada 2.000. Pak Depi, iya. Apa? Ya, lah, kenapa ngelayas ku iya lagi? Ngerepet. Ya, sakit mesti ngerepet. Jangan, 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 jangan ngerepet. Mesti gigi kena. Bukan penjepit, saya. Apa, apa? Jepit. Apa tuh jepit? Tebel. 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 Pantesan, wah, weh, kemarin yang dia jadi jatuh tangan. Jatuh. Aduh. Nah, jadi, Mbok, kan jadi kekayangan dalam, Mbok. Menapa cang rugi, Mbok? Eh, sudah, sudah, sudah. Cang tuh udah lu nih lagi. Oh, cang lagi pengajian. Lupa, eh, lagi, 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 lagi. Lagi, nah. Wah, apa sebenarnya tujuan gua ini, Mbak? Nah, gini loh. Sih. Oke, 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 nah. Loh, tuh, Bang. Loh, tuh, Bang, tugas. Aja, aja, Igus nih. Betul. Loh, kalau balik ke hati. Hah? Bang. Apa sih, kenapa, Mak? Loh, kalau ada sakit hati, loh. Sakit hati. Heeh. Kan kéné, mesti kan bikin nganten, gitu. Yo, tuh, kok pre-wedding. Yang menyebar undangan. Wah, banget. Mungkin sama yo, tuh, kan, ya. Nah, itu nah, gitu, kalau ada sakit hati. Biasanya itu penjabat, semua kan kelihatan. Kan kamu tuh, makan lo, sisya paling sakti di Dirah, jadi lo kalau ada sakit hati, nah, gitu. Oh, percaya, oh. Dari tanang mari kanang kediraja, pemilihan paricaraka amang samrayang sira rakyat mari. Tamatannya bener. Jun. Suwe jani cari gelang suwe. Yang bagus-bagus saja kita gambarnya. Layu ini. Wéh. Sing ada rame ini mau balik. Banci subuh ngejar gini. Tuh. Main jani paham gong, sanggar nih. Udah ngelian. Paling walek jani ya. Iya, sejujurnya. Cang gedeg. Gedeg mana kéngkén? Lung tiban. Cang aturang ayah ini. Beg-beg dadi pengarengan. Nah, kayak mana? Yang pikir-pikir cang lo. Yo dong walek sebenarnya. Barang kayak berag ini, sing pengen dong pada di raja apa ya? Dot, dot jagur. Ayo gedenan. Apuan tuh, Cang? Subakti. Bikin sesuunan nika. Udah, sing bisa bahasa halus. Nemu awak-awakan gitu-gitu. Nah, apa kata bidan? Kemitis, kowi, anu, lijet, kemitis omongan. Idam, apa kan? Idam, oh, idam, nah, apa kan idam, apa kan idam, meja, oh. Kayak ini anu lah sih, pas cret, oh, cek, barengan cek, cek, cret, gitu. Ngerti, Bang. Nah, udah, oke, ini, gitu, jadi, setelah nyamuk, ijo kada lakun, pepatuh si berak, lem di sini. Agak hidup. Ih, bapak nih. Pak, betul, Pak? Ibu mengkau kan. Patuh nyali awak sini. Eh, sekejap aja puasa. Pak, betul. Ibu jangan lah. Ibu lah, ibu cenik, lalu saja. Lalu saja. Sorry, sorry. Dengar, dengar. Karo sing tawang runda, payu di dulu saja.